Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Maiór Jenerál Lere Anan Timur, husu ba jerasaun foun sira atu respeita lideransa istóriku sira ne'ebé nia konsidera kontribuisaun ba Timor nia ukun rasik an. Tuir Lere Anan Timur, independénsia Timor-Leste bele realiza tanba Frente Armada, Frente Diplomátiku no Frente Klandestina hotu-hotu servisu maka'as. Kuaze ke jerasaun foun hakarak fahe ita-nia líderes istóriku sira-ne'e. Balu dehan ida-ne'e mak di'ak liu, di'ak liu ita bá hamutuk ho nia duké ida-ne'e. Ke sira ne'ebé ke halo apresiasaun ida-ne'e hakarak fahe ita-nia líder sira-ne'e, sira la hatene istória, sira la moris prosesu libertasaun nasionál ida-ne'e. Ami ne'ebé ke uluk sente ami-nia isin-lolon. Problemas hirak ne'ebé ke tula ba ami-nia kabas leten atu hetan ukun an ne'e, ami sente problemas hirak ne'e. Sein frente esterna, mós frente interna halo buat ida. Sein frente interna, frente esterna mós la halo buat ida. Ramos Horta bele ko'alia dala 100 iha liur ne'ebá mós ema la liga nia. I Ramos Horta la iha liur mós, ami mós dala ruma katak oras ne'e, ha'u-nia biru maka'as be dala ruma ha'u sei moris. Mas ha'u-nia maluk barak dala ruma mate ona, katuas Xanana maran tiha iha Cipinang ne'ebá. Ne'e mak ha'u hanoin katak jerasaun foun lalika fahe ita-nia líder istóriku sira-ne'e, maibé halo oinsá para lori sira tenke hamutuk. Lere Anan Timur konsidera joven ne'ebé la respeitu lideransa istóriku, konsidera nu'udar ema ne'ebé la hatene istória. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN.